Jadi dulu upasatai bang modok kata di ruas dan untuk kami namun si Lubis jawab mulu arang bebe siang sektor 2 nang buru kabunan romana sudah tujulu sonda pasaton kata mamam. Jadi mau lihat mari Tuhan, mau lihat nanti punggata di bagasan sedarion, jumulo iba madok serta bigodang, yamanami doh, inanami termobi ruas HKBP rogate narong di Kampung Baruan, sipata sisona lomo sudah iba, oleh iba madok jongjong ahana rekod nalau sidohonon di ruas tahun alai bergogo Tuhani di bergogo iba mulu pungau penang di song nami wakili sian hita ruas ama badus marhatta rap jongjong ita sudi hurki diulata mau lihat tema di hatta mau lihat tema di kita salutna nahu parsanga kami inang parhaladu tardumobi damang parhaladu nadong di HKBP rogation dilihat kamu kesempatan tiba pribadi lamat dok hata selamat jalan tu inang pendeta dan mobil keluarga disialangi ba palos sama kami lamat dokon hata selamat jalan tu inang si pendeta do amang keluarga jadi suang sonima di inang nahu parsanga bihami di naung 3 tahun inang naung ditugu-tugu ngamu hami jala sipata ilu hami dihapor siaw nami alai pos rohan nami di panugu-nugu ni inang selama inang dung jongjong di HKBP jala dunggabe resort HKBP siap terbaru Victor buka rohani ina ala nu ngadong par lapele apeno ditopok ina disialani ina maselas rohanami bojong jongon huri jauh muse dipajong jong inang gabe huri ya nago dia disialani ina mersogot haduan mulutuk pe pida inang sian HKBP resort sian terbaru manang pagaranna HKBP rogate Kampung Baru sarupa adong baruna di sana ni ina dapat tuman non HKBP na baru iman aros itu komuna di HKBP laras betahina mau lihat mainang bergogo mainang lama delaton para raton berita di Tuhani nang pinasahatna tohonani tu inang tadlumobi tu amang produksi maselas rokanami terdumobi HKBP di Kampung Baru suang soni nang HKBP rogate di panogun-nogun muna amang baik pei material dohot morid terdumobi di panogun-nogun muna di paduan suara bojong-jong dinggan natape nahami dari rogation sipata muluk lonong amang anggiat matutu margogo amang pehutiut inang tu ari-ari nabangihu ara adong do hartani na tua-tua na madok inang asanapuran na tarotano orang tinggi masirang goman molo tu pen no berat pada udawnang yang totok tidai hok doy masih gonggoman nasasaha matok sulu saat matu batian di 300 mengasaha be inang di padalan inang tohonan inang nabigatanon di HKBP rogation saat matong di panggabian jala horas-horas tu sorok penang hatas yang kami songon perpisahan ba saya baik hatta maka pasu-pasu kita salutna horas sama kita
Cumoloma kadok maulate tutuhatai ala denggando mardalan acara parmingota di bagasan Lasmi Roha apalagi di bagasan Tikyon. Jumoloma kinahormatan nami Pendeta Furia Resort suang songoni akka uluan dohot akka parhalado maulate ma inang amang di pasahat rohanami tuhamuna ala molo dihitung-hitung 5 tahun mainang di Siantar Baru Uhud di Kapung Baruon lelengna 60 bulan molo dihitung harina 120 hari jalan nawi tawur kamu hatani Tuhani sude ruas ni huria maulate situtudo pasahaton nami tuhamu inang jala anggiat margogo mainang molo pida painang sianon tangya ko kamu hami ruas ni huria HKBP Kapung Baruon asalam margogo hami tarlumobi ima inang nanay mabuat lape-lapean ima sian gula kananon saya gia matutu asa ditanya koninang asa lamargogo hami asa boy hami gabetuk lo mabuat tano na saping garejon jadi saya gia menang atung pe dilaras pe hamuna itempaton anggiat lam margogo mainang jala pararaton barita nauli suang songoni amang pardosi selam margogo mahamuna asa anggiat lam tuhipasna halak nang do ama tumpe nang songon hata ni amang lubis nakit tumpe hamu dilaras saya tong tangya ko kamu hami di siatar HKBP Rogate Kapung Baruon jadi las itu tudur hanami nang tungadong pe inang kesalahan manang pagkatayon nami inang sian ruas HKBP Rogate Kapung Baruon hami sude ruas ni HKBP Rogate. Jadi dos rohat isi mai kerap kata lakini nung masih ruas sakita berhaladu Jadi mulai tema di partikiatan ada itu dihamuna keluarga Imam Pendeta Dini Esra Guru Pasangku orang Pardosi Inang mulai sepintas di pikiran hiana langgai jangan banyak ada dong festilana merasa banyak rokok karena sudah kok lebih suri narak baik untuk inang juga untuk anak ala hidup juga semua kita HKBP baik kon sojen jadi nalau mahamu tu sandok portibium jangan itu memang tugasnya keharga Tuhan lain yang pesanina si basomon si tua ina di Rogate ina ada undo lumumi rawasan ina bahasa Arab semuanya jojo iba si patah curhat ina biaka hamolon nama belakton ulon hasil tuh jalan jojo do nama jalan keluar di balasan partikian ina tinggal orang yang lahan panggilan namina toma tanyang mas tanyang kita ini buat hanguhan di tanyang munena anggia latu hebang na akai payawati nang soni hai penang buat nanjo hamu di tanyang nani anggiat salut na akka pakobasyo muna nuwi akka nahinirin rohamuna atau di pasar tuhat jadi borak maina ulah
ulang pasuron siang Tuhani anggi mari pargowe Tuhan tamatina yaka ulang muna jalalui siang lasmirohamuna di HKIP siang terbaru doh di Rogate Jepang hamuma di Laras somonima tinang jadi tua mengasawati amang amang adong berbesi benar amang kerinduan nami ina tu amang di bidang kor amang jodoh yang makirim panis semua tidur waktu untuk menakon-nakon tuan amang jodoh di semua ni alewa bayan amang dan terlaksana di bagasan di mana soal iba situ ini amang jujur aja mang diko dorohani batong setidaknya adong senior madongan iba boy di weton di tongah-tongah di kumun alewa bayan nang boy na pangiduan nami bulan ina de mora dona bangkit di mana mulai ina jematon bapak yang melepelek orang yang jujur aja nang pesawat nang tong dolas doroh nami tong dolang muji Tuhan mulai tumpe orang akka hamalon nami na dong ina di HKIP Rogateon mulai Tuhan tok tong do dijakon orang nami alaya mang panyakon namang mahami mang anggir adong nabuinyan songong alang mengajari kami puan ina jumaton anggia boy dam tu hepang na puan ina jumat lumo bidak ka parkor na jujur mama dangarong na bodi pihanyon patuluhon lagi itu dia ada dia kahawaran ada isong ni mamang dihirim di rohanami ba tanyang yamang mata kami anggia di paturi tu hatta magabi dongan nami subut ison na boy tong manugu-nugu kami terlumo bi parkoran jadi mora ma amang do ina namun saya nama amuna jara tibuma Jepang akar nasi makapan ni rohani amang do ina dia kahawarangan ina amang pasti dorong hawarangan ina mungkin mana disuruh ina dia ka marjanita na tiba-tiba jujur aja nang jujur sifat hujue nang kalau ilala macam alai nang pesomolina aku minta maaf atas nama Farhana Doina minta maaf aku ina do amang dia kahawaran aku di bagasan na 5 tahun soalnya mahata sianiba saya itu hatama nang masuk-masuk amuna di nalaborhat nang HIP tadi di HKIP Rogateo Modateo saya kita aman pada ada hola ini baterai lo que amo lo que tú saya minta apa saya mas Jadi masa tu mau dia taruh tua mata di bata pardingkan bersih dari jalan meradaran para migota di bagasan stadion jalan Raus Kudut tabat tuba acara di Huriaton Ima Martani Hata Uluan di Huriata Pandita Bubaring Hatena nanti Deni Esra Buru Pasari Dua Depeka Bubaring Lumutorohang Buru Nang Bersirang Karamarsi Haurungan Hatena nanti jadi dia inang doa di amang warung do tiksi do noku madapaya kanong diroknya kalongan nakin si ruas ama do ruas ina suasana di dong perhara do ina nabar juru sahari do noku dan tarbahis suadong inang akan lebih hurang di pakobai siota di huria resort terbaru lumuri di huria HKBP Rogateo dihami perhalado dan terbaik kami suadong kahahurangan nami maradukun inang kalanginang di bagasat tikyon mangido kami dia kahahurangan nami nang asa salah satu tujuan nyarion jaga pangiduat tanyan ditanyak tanah salilingon asa di pasikop Tuhan temenian pasu-pasuna dia amdor dia ina ima pangiduata saya dia matutuk kinai pro
tuinganan pakobasiran ni inang nai baru lam ditabai tu hatta dipasik kau tu hatta mapasu-pasu nai di anak inang dia amte osro hatta so menanidok di inang nakin dijawi tahun inang nakin molo saita pangido kirana saita nihot dewata hita osro hatta dokter tikina dewon di Tuhan di osro hatta inang ate osro hatta ate na mangiho na nagsiyod ako permintahan na mo at ibuhano na hindi mo ang si Hobig pasato ng guwan solok di bagas rohakku ngawarlo jalu Isang upani nung lihat na kinilan taka dumata kata masiko jadi siapa mas pe mga palasiko marami mas na konano tuina bakona doy kalau ada pertemuan ada perpisahan dalam hidup kita. Sonari jupang mahita hape, marsiran mahita siat pakubasian di Tuhani di kuyata. Alai pas korata, yang kapasauran naung tapi kok salalero naso jari sohot sakita. Satu hata moktor maduman alina dor anam di tempat nai baru asalam Panginoon namin Tuhan dan tuminggan akka pakubasiwa do akka paso-pasonya lawas yang koper paso-paso na balas Tuhan tado dalam ini so lima ulos na jepe si gajah rabu ang kiat ng gajang paso-paso do akka barita lao si sabuhan inang tuliak pertiwion totong mga tuhata na masing-masing masak kita habang masih bigo ditoro ni tapian marang aha pe natapangido ang giat ma diolo Tuhan pilih haratot pining oras haratot tubuh pilih matot di madini saya Tuhan tama nama masuk-masuk. Jadi di surat inang arang doa di bapor baturia so kira-kira Tuhan inang urang berekkan urang siap isinya alai tempat nama bereng yang rara hoda bena tolak di banturia las marahang di botok inang rotak kas pura-pura di buyat to nama topuk dong. Jadi itu prima topuk ba aru roti sisa ima buat kami rupani nang sona manataw suruh keduan omay ina uri rogate kapumber las marahan inate macalasa tuk soripe damun oh Pirong si tapi-tapi habang di atas ni hauma. Orasan mahamu na tak pumamarhatan. Siyang mahami na tiga haumuna. Lima kata di saat namin. Horas panhita. Sa ang tuwa ng unang doktor sa narin malata.
mari Tuhanta. Mau lihat dohot di amang, dohot inak para lado, saksong ni dohot. Dihamu sudia kana tuan nami amadu inang, saksong ni dohot akka remaja dohot aku sebuluk. Akka amang dohot inang, na bulan 10 awal minggu paduahon roh SK nami perpindahan nami itu laras. Sungguh do memang rohaku ala pakirim aku yan andai kan bisa memilih nang gua para sa taon na yan maguduti pa ko gasyokku di tonga-tonga ni AKBP Resort Siap Terbaruan jala duro SK makatay hami makahami na naing pindah putus luti kini di dokon bulasada mapat kusorani alay alani satu dan berbagai lain hal maun adong mana macet di kosa masa itu udah tolu amang dohot inang sadario mahami tutu di bawah tamu sian AKBP Rogation puasa sadarion dan kia parsido ke pertanyaan mungkin si pata dong suami suku-suku tuala amang dohot inang tong do soni perlaku aku tu center baru serupa do patikian dari Rabu Selasa do hari Rabu jadi mulu pe adong kaurangan ni dan masih sehat masih tidak saling menyapa mungkin setiap saat saya melintas di jalan Kampung Baru ini tapi bisa saja saya lupa ataupun tidak menyapa karena pastinya saya akan melintas dari Kampung Baru, Center Baru menuju Kampung Merah Singamangaraja itu setiap saat saya lalui jadi kesempatan gubereng doa ainang yang orang akin ngalepi mungkin orang ini juga mungkin Anda melihat atau amang juga melihat sombong mau pardusi bah mohon maklum lah amang yang jadi itu wala amang parla duber ya kalaupun orang lama mengatakan adong na di bayan kami nakin mbak kolani dope memang kami yang dope na bui tarpekan mulupi adong pangidon ni songoni nang situa burwalo nakin kuang gay mokpinang mulu adong lu si bata pertimbang lah sudima di Karijo Yamangon narak kodonya harus center baru besok ini. Nah, butiupan, sudah itu. Jadi kadang-kadang ada pertimbangan seperti itu. Entah pun itu nanti pendetanya baru pun, contohnya lah, inang pendeta itu mungkin sama seperti saya bisa sebagainya ataupun sikap kuamang, magido maaf, obat ditikyon, nanggabi tayong tingoti, nah di ganima tayong utama. Jadi takin buyau sehat nah, terus terang saya do satu hari dari pagi satu sore nau kiri aku adon mon apa yang di paguluni nang pagi tahun buy dohon palapalay deh memang nama saya do satu hari tepuo to menang alamnya serana koha dan Parsido tahu mengajari song leader hari Sabtu permisi au tu inang buru moro alai pagi nakin pagi jam 6 kurang saya tahu jalan au di minggu pagi song leader memang keringat jagung alai laktu sehat apa odoroa kon adong do memang seperti yang diceritakan Inang itu tadi yang barusan tadi mulu sopor saya dulu apa kan bui mulu sopor saya kan bui kan disukur atau porse ron kan mulu dan porse kan bui lain memang mau pasti kepuya ikupuya jadi
itong tu hita amang paglado amang do ina do subuh song kima nga congcong nga bibi endeni na subuh saya song iman ya saya adong ma song namang manurungon saya adong man yang timbul song namang pasaribon gudang naik do potensi gudang naik do potensi ale mulu so posya mu kan bu posya parjun leh roha mau song namang manurungon seterus man ya tahu sosoni do memang saliling nguluku di nakusubulung peau satu sadarion iro nau pikir ikon berpartisipasi doang di sada pria sada peba sada macam kan gitu mau di mana bang ini macam mau doi partikian ima pangi dua kuda mau do adong na adong hira-hira adong SDM na oti beda pala ikon konten baru dah tak soni alai ima membangkitkan amang manurung ini sudah berkeluarga mungkin amang Pasaribu di sini belum berkeluarga tapi memang begitu nggak masalah itu ina pe soni na nang gabi gali kamu ada pun nang buralo nakin pak soni lo pe na kan nang gabi gali kamu mula dong na berpotensi mana leor kamu aku sebelum juga seperti itu ima ujungnya hataku tetap semangat kita ini udah sangat hebat dan pak lapai-lapai ngapujian aku. Terima kasih Amang Inang atas kodanya, kiranya Amang dan Inang juga mendapatkan berkat dari Yang Maha Kuasa. Terima kasih. Utama isodi kakamang bo Inang, mulia tema di kelasnya rohamuna pamurato kami di Bangsa Tikion, jana au pribadi nak kuiring ikut patu pamuna semuanya Tuhan. Malam marna lupiau na diari minggui di rapok huria, malam dah lusa dariku, ala memang hidup dari bagasa rohaku. Kupikiri do sama dari dokon ni amang uluat tanah kinon di saon, nasohi do pa manasidai, ale malu puro-puro nama tu, penda ale puro-puro nama tu, nasohi amang habis mati amang, tujuh doan ni arion, hidup pos ni rohaku, puro-puro nasok padobo nasohi habis. Tapi terus menetek mengalih pasu-pasu nasihat di batang. Dan kabarus kami amang duhut inang pambaina muna Tuhan di bagasan sadarion. Jana molo dia tidak ku kamu penakin adong nabuy hupatu pahami di bagasan tikion. Laus gabrido tok-tok pay ortonau di tonga-tonga di prosesi hati hai. Godang dora tidak rohaku nak kisah kinon. Urut ni hala amang duhut inang naman ku panhalado duhut luas ni huria. Tuau ala saning melujo ngau wala si patada mampu ang mangihut. Ala da mampu ang mangihut na ujungna sungok kata na di pajak horas maju ulok kung menang di perluasan saya udah mau marbede-bede itu halo. Gabi tersubul tu rohangku marpesta hita. Lapar pudion. Laho pengadaan tanah di samping ngopus gabi iranawi ngomohin yamang si matupang. Mandokot tua wala seguro kau sabar inang isod do kami madungan yamu inna tua batahe narako na kinot barangkali disod do inang ido keluarga margo ko kamu inang manaw si tao ng munay sila dihangurang aku pe na puso dia karuas ni huria kamang do inang tanya ko kamu hami lugur rohaku borga sieno ana na sebu pangido hami dan iliaw tu hatta pe do nabi nangido muna ditanya ko kamu doy ada imaw ro ujian hidup naik ko pagusor-gusoran nami jalay ko bolon nami tok tanya nami tularas mau lihat ya mainang mau lihat ya mang dihamuna sa imanan niya ko kami na sa lilingon. Jala maulihat ito kono kutok-tok tuak kana sumarlumo ni roha to kami. Ana parhite-hite mo ya padikat to pagkabasyoko. Dia kahahuran ako. Jala urajumi do pesada na gudang do peraruas ni huria di akami prerogatio na solya au partanya ngat tujuh guna sida. Dan na jais wama. Dan na jais winami mapartikia di hurway ko dadanakku obat turute
daw tu jauh muna. Tipu hadok saya nama kirim dan merdeka nau di tengah-tengah ni Pak Kubasio kupadias mainang daw. Nakia merdeka nau. Udah lagi do sudah itak ni na terdala nau. Songon na hupa boto nakinon hari Minggu tanggal 2 di ojak ko mahami di HKBP Laras. Molobor hak peaman dohot ina kami tanggal 22 di temu pisah siap HKBP siap terbaru pagi dua aku gomos do tuha putok to. Molo di udaunon radi parkuriau na upan di Tamuna. Alai anggo di parna tua-tua ni anak muda do hari. Jala kamu na tua-tua nami. Pos doroh aku uhirin do tok. Alai anak komuna hami pan di Tamuna hami pasidohot tabu tok. Di pangojak kuno nami berengok muna hami di hari Minggu di HKBP Laras. Porra mahami amang ina maguduti pakobasion nami tu HKBP Laras di pasu-pasu Tuhan tama persarata jalan moloado pesta tutu di tonga-tonga di HKBP Rogation marsubut haduan unang lupa kamu mengudak kami oras mahita saluhutman Tuhan tama nama masu-masu hita mau lihatin Lura usia ya 12 jok mahita salas Upasahat kami masih yang nalilehon itu kami pilihan nami tuho. Saijalo may gabi uwag na khusus ijulon. Pasu-pasu may jalan ramuti asa hufar kasihan kami pilihanon pati buto na rajaw mo ito mga kuyang. Dohot portibiyo. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordin. Asalam tanda kami godang ni silehon-lehon mito kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saut malamoni roham di Banua Tongon songon tadi Banua Ginjang. Lihon matuhami sadarion hangguan siapari. Sisa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namargo satu hari. Unang kami tugihon tu pangucunan palua mahami sian pangaru.
debata mahu disodakon Tuhan debata mahu hina tuho jala asih marohana midaho didopakon Tuhan debata mahu hina tuho jala di pasar rumah damina tutodi